Koj txiv, wb ua neej laus li no, wb mus ua teb los tsis tau qhov mov noj li, tshaib plab tag mus no yuav ua cas? Koj niam, txawm tsis muaj dab tsi noj los tsis txhob chim mas, koj twb twb no es kuv mus nrhiav puas muaj dab tsi rau wb noj su. Koj txiv, yog koj mus nrhiav tsi ces mus los mas. Koj niam, yog koj tshaib plab ces koj nyob twj no, kuv mus nrhiav puas laib dab tsi rau wb noj su. Mus mas, mus tsuag los na. Ub, tus puj tsov dab tsi no? Cas ua nraug laus los txog tav no ntshe tsis tau ib tug hluas nkauj li tas tseeb. Ntshe kuv tau kiag poj niam yuav tso. Tau cov ntsuag ces poj niam tshaib plab ces lam nqa mus rau poj niam noj. Koj txiv, koj twb los los? Koj txiv, koj mus nrhiav dab tsi los ces kuv tshaib plab dhau muab los kuv noj. Koj niam, tsis muaj dab tsi, kuv mus nrhiav ib hnub tas no los tau qhov ntsuag thiab lam noj qhov ntsuag no yom. Koj niam, koj tshaib plab ces cia kuv mus tsev rau koj noj. Yog ua neej zoo no ces ntshe yuav xiam tiam li os. Koj niam, los noj tus ntsuag no tshaib tshaib plab. Ub, koj txiv, noj ntsuag nyoos no xwb cas nkim kuv lub cev nkauj xwb kuv los nrog koj nyob dhau os. Koj niam, tshaib plab lam noj tus ntsuag no mas tsam koj tsis noj ces koj tshaib plab. Koj txiv na, cov ntsuag koj xwb leej twg cas xav noj. Koj niam, wb ua ib sim niam txiv, txawm tias kuv noj dab tsi thiab kuv muaj dab tsi rau wb noj los wb lam noj mas, es lwm hnub kuv muaj, wb mam li mus yuav tej yam es koj hais los rau koj noj mas. Tsis noj li. Koj txiv, ua neeg nyob na, txom nyem tag npaum li koj noj tej no na, es paub yuav poj niam ua dab tsi lawm zoo no na, kuv tsis nrog koj nyob li os. Koj niam, txhob khiav mus, kuv twb hlub koj, rov qab los kuv tseem hlub koj li kuv, tsis txhob mus, yog koj mus kuv yuav ua cas nyob, tsis txhob mus. Tus hlub, koj twb tuaj los? Hlub, kuv twb tuaj, hnub no kuv twb nrog kuv tus txiv rov qab lawm. Ua, koj hais tias hais dag mas, yog muaj tseeb npaum li koj hais ces kuv los yuav kiag koj hnub no thiab xwb os. Tus hlub, koj hais tiag hais dag, kuv twb nrog kuv tus txiv tag, koj puas kam yuav kuv thiab na? Yog kuv tsis yuav koj ces kuv yeej tsis tuaj tos koj ntawm qhov chaw no li los mas. Tus hlub, yog li ntawd thaum twg koj coj kuv mus mas? Yog koj tsis xav li cas na, tam sim no kiag li xwb ho, maj maj li os. Li ntawd los? Ua li ntawd mas ces wb maj mus yom. Ab, cas yus yuav tu siab rau yus neej tiam no luaj ne, yus los txom nyem, yus yuav tau poj niam los los yus hlub tsis tau poj niam, poj niam tsis xav nrog yus nyob li, cas tu siab rau yus tus kheej luaj li ntuj. Yuav mus tawm ncig kom siab kaj rau. Koj niam, rau siab thiab mas, mus ib lub kib nkag xwb. Tsis yog li cas na, zoo li koj xwb na. Cas nrog yus nyob nws saib yus tsis taus nqi os, nrog lawv nyob los twb tsis haum lawv thiab, poj niam ces phem ces nrog leej twg nyob los yeej phem os. Ces poj niam no na, poj nrauj thiab, thauj yus thiab, ua nws teb yus pw yus, teb pw ces pw yus xwb. Cas yuav tau tus txiv no tsis pab yus ua teb, cia yus ib leeg ua teb xwb los tseem pw nrad thiab. Kav liam, tsis ua mus nrad lawm. Txiv, txiv, sawv. Poj niam tsis paub cai, paub tias luag tseem npau suav zoo no los. Koj paub tias kuv tseem npau suav nrog hluas nkauj tham zoo li zoo na, koj cia li los tsa kiag kuv dab dub tuag kiag li lawm. Koj txiv, kuv twb mus ua teb tas su no lawm, koj mus nrhiav su noj. Nws yog tshaib kuv plab cas na, tshaib koj plab koj nrhiav koj mog, tshaib kuv plab mas koj mam nrhiav kuv noj, tshaib koj plab koj nrhiav koj noj mog. Koj txiv, koj hab sib koj rau kuv na, vim tias kuv ua teb hnub no ua lwm sab li thiab tshaib plab, koj nrhiav mov noj mas. Koj nyiam noj tsi koj mus nrhiav koj na, koj txhob los tos kuv kiag li os. Koj txiv, yog li ntawd ces koj nyob twj ywm koj kom mus nrhiav tsi noj. Koj yuav mus nrhiav tsi koj mus koj, kuv rov qab pw dua. Paub cai hlo li. Txiv, los nrhiav zaub. lauj. Tsam koj tshaib plab sawv los kuv twb nrhiav lawv zaub los sawv los noj su tso. Poj niam tsis paub txaij ni, poj niam los tseem pw zoo zoo. Koj mus tas no koj mus ua tsi xwb? Ua yog. Koj txiv, tsis muaj lam noj mas. Zoo no ces noj, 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 noj. Kuv tsis noj na. Qhov no me tsis tau koj noj pliag. Noj kiag kaus no. Kuv tsis noj na. Koj tsis noj mus, phem dhau li koj ces tsis nrog koj nyob li. Tso kuv. Koj txiv, kuv twb hlub koj tag npaum, kuv twb hlub rau koj, koj tsis pom kuv txoj kev zoo li. Cas kuv niam los yuav tus txiv no, nws tsis pom yus txoj kev zoo, nws pom txoj kev yus hlub nws li. Nws vim nco yus tus txiv yaj ntxag ntawm tej ub luaj li. Nws hlub hlub yus, yus tias yus tshaib plab los nws mus nrhiav yus noj. Ces yus nim nco nws tag npaum li os. Ntshe kuv tag li no lawm ntshe tej tsis tau rov qab li os. Kav liam, mus tsev xwb.